Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ing, toing, bangun ing. Ing, buset deh bocah, tidur kebluk banget. Ing, toing. Lah, kok ada baygon ini? Jangan-jangan toing. Ing, toing, ing. Ya, jangan mati dulu ing. Lu belum kawin ing. Lu belum merasakan surga dunia ing. Ing, ya dialah. Ing, bangun ing. Toing, ya, tolong, tolong. Ing, bangun ing. Tolong, nyak. Dok, tolongin teman saya dok. Baik pak, kami akan usahakan yang terbaik. Ing, jangan mati dulu ing. Kronologinya gimana pak? Kok bisa seperti ini? Teman saya minum baygon dok, tiba-tiba nggak sadarkan diri. Ya sudah, saya cek dulu ya. Kok sampai segitunya ya toh ing? Ing, bangun ing. Ya adalah. Ing, udah apa bangun ing? Lu belum ngeliat gue jadi nganten ing. Jangan mati dulu ngapa? Aduh, ing. Iya ing, gue juga belum kawin. Ntar yang nyebar undangan gue siapa kalau bukan lo ing? Ya ampun ing, kenapa jadi begini sih? Tiba gara-gara wadon. Lu bagaimana sih wer? Temen lu sampai minum baygon begini? Lah, mana gue tahu. Orang tiba-tiba gue ngeliat dia udah tergeletak di pos. Udah gitu pas banget di sampingnya ada baygon. Kagak salah lagi udah. Ya ing, ngapa jelek banget sih nasib lu? Tapi emaknya udah tahu wer? Belum mang, saya kagak kepikiran ngabarin sama siapa. Langsung saya ke bawa ke rumah sehat. Emaknya toing mau OTW mang, udah gue kabarin tadi. Ing, udah apa bangun ing? Jangan mati dulu ing. Ntar aja kalau gue udah kaya baru mati. Biar lu ngeliat kekayaan gue ing. Orang mah kalau mati yang cakepan dikit ing. Ketabrak mobil Lamborghini kek, jatuh dari menara Apple kek. Lah ini minum baygon. Buset dah. Lu, dia hidup. Gue di mana nih? Nah, fenomena mati suri baru ada lagi nilai. Mati suri? Siapa yang mati suri? Buset dah, kotaan gue diimpus ini. Perasaan gue kagak sakit ya. Bagaimana ceritanya nih, Wer? Pakai bagaimana ceritanya dikata. Lu minum baygon meded. Baygon? Baygon di mana? Sabar, lu masih dalam pengaruh baygon ini, ing. Coba lu inget-inget gimana kronologinya sampai lu minum baygon di pos. Lah, gua habis dari warung Pomarni ngopi, Mang. Terus gua pergi ke pos rebahan. Soalnya udah 2 hari 2 malam gua kagak tidur. Pas gua bangun, sempetnya udah di sini nih. Kok ada baygon di samping lu ayo? Lah, gua buat nyamuk, Wer. Lu kan tahu di pos banyak buat nyamuk. Masa gua ngusir nyamuk pakai tisu magic? Pakai baygon lah. Buset, gua kira lu minum baygon, makanya gua bawa ke rumah sakit. Iya, Wer. Panik sih panik. Cuma aja teman sehat jadi diimpus ini. Wah. Lu bener kagak minum baygon, ing? Kagak, Wer, sumpah dia. Feeling gua sih efek disedot Marni ini loh, sampai pules di pos. Ya, kak. Buset dia, amit-amit dia. Ntar di rumah cek lagi, ing. Burung lu copot apa kagak? Kak. Untung belum diumumin di masjid lu, ing. Kak. Ayo ah, balik lagi. Buang-buang waktu kita aja. Kemon. Udah yuk, bu gua pulang. Parah bener lu, Wer. Orang lagi tidur dibawa ke rumah sakit. Meded, siapa yang kagak panik, PA? Lu dibangunin kagak bangun-bangun. Lah, gue sebagai teman terbaik 2025. Lah, langsung gue bawa ke rumah sakit. Iya udah makasih. Ayo tanggung jawab lu. Gendong gua ke warung Pemarni. Kita ngopi biar seger. Gara-gara lu gue lemes ini, disuntik obat. Iya udah iya. Jatuh bangun aku jadi banci, namun dirimu tak mau banci. Ku bawakan segenggam minyak, lalu kau memintanya oli. Tak sanggup diriku, sungguh tak sanggup. Halo Jeng. Wah, kapan sampo sih Jeng? Baru Jeng. Gimana perkembangan sedot Jeng? Ya, gini-gini aja Jeng. Semenjak pensiun di dunia gelap. Tapi masih doyan kan? Doyan dong. Abisnya enakan itu menasi. Sedot, sedot, sedot. Ye. Oh iya, mana Jeng orang yang mau dikenalin sama Eke? Udah tenang, ntar juga dia pada kemarin ngopi. Tuh yang diomongin sampai. Yang mana, Jeng? Pok, kopi pok, dua orang bayar. Nyesel amat gue ya. Tahu begini mah langsung gue kuburin tadi. Kagak pakai gue bawa ke rumah sakit. Ayo aja, orang tidur dibawa ke rumah sakit. Lah, lu nya aja kayak kebo, dibangunin kagak melek-melek. Udah. Ing, gimana hati lu? Masih galau kagak? Lah masih, habisnya mau diapain? Mau gua kasih obat penawarnya nggak? Gua jamin langsung sembuh, Ing. Galau lu. Red, lu buruan sundin kopi. Ini Jeng orangnya yang giginya balapan. Iya, Jeng. Gimana kira-kira? Ih, menantang banget, Jeng. Eke emang lagi nyari yang giginya balapan. Biar kalau cipokan ada yang nyangkut. Yaudah, Jeng, kenalan dulu. Ini siapa, Pok? Ini teman seperguruan gua, Ing. Namanya Sabil. Panggil aja Salsabila. Dia satu ilmu, satu suara, satu komando sama gua. Pantes sama lu. Yaudah, lu temenin teman gua ngobrol ya. Gua bikinin kopi dulu. Kalau cocok langsung sikat aja, nggak pakai direndam. Buset, dikira pakaian kali. Kami yang namanya Toing ya. Iya, kok tahu nama saya? Iya, Marni udah cerita banyak tentang Ye. Kata Marni, kami lagi sakit hati ya. Dia bocor banget dah Pak Marni. Saya bisa loh ngobatin sakit hati. Kalau ngobatin orang kesurupan bisa kagak? Bisa dong. Selain banci, saya juga merangkap jadi dukun. Hehe. Gimana? Mau diobatin nggak? Emang bagaimana ngobatinnya? Ikut saya aja. Nanti saya obatin yang saya sakit. Dijamin hilang rasa sakit dalam sekejap. Curiga ini mah gua. Bibir kamu seksi juga ya. Pengen disedot rasanya. Ntar gua panggilin sudut WC. Ih, lucu-lucu ya kalian. Kayak mainan orang dewasa. Ih, gemes deh. Halo bestiku. Ntar malam bisa kesini nggak? Ada cowok yang mau gue kenalin sama lo. Perjaka dong. Bagaimana? Mau nggak? Kapan lagi dapat perjaka tulen? Oh, lu masih di luar kota. Besok bisa apa kagak? Ya udah, besok gue tungguin di rumah ya. Pokoknya lu dandan yang cantik dah. Kalau perlu, lu nyewa make up orang nikahan biar kayak nganten baru lu. Ya udah kalau begitu, bye bye. Waalaikumsalam. Buset dah, baru sadar gua, pala gua dilalerin, suwe bener dah laler. Iya, pantesan gua belum keramas sebulan ya. Hehehe. Gua keramas dulu dah, pakai sabun umpakan.